Simple lang apa yang sebagai pi shikani ke YouTube channel jangan. Bani ni kapor dengan hikai pi shapang kini ki chord combination. Ma te kumbang lai gitu ki comments ba ki dan ki request ban hikai shapang kini ki combination. Te habang yung combination ma kalau ka chord family ma habang yung te ngin pe yang ni ladang ya skill jung C ngin yakran ba shapang diatonic ma diatonic kamat ba now new C tang kini ki notes C D E F G A B C kitu ki ong diatonic ma kamat kani kari ka family lani kata combination jong u C ma kamat barok kini ki chords hang ne po u C major scale kide ki combination jong u C te ngan chupani nuk sai phi dan lightly ki major but lightly ki minor te ki major kilong C major ma atau F major atau G major utama tang itu lightly C u F but u G te ladang ila bantem ki major ladang ila nang bantem ki major ila bantem shibun tli ha ki rai kibun pala ki rai contemporary music ma te let's say pila bantem ki rai hymns ro pila bantem ki rai yaro jirai mani ma ki badan nak kot rai ro ngila tang de ki major chords slightly gini ki major chords ma the combination jong ni u C F u G poi bang C te kitu ki lightly ki major teman indangi practice kini ki lightly ki major te kanum pensep AP ndai da pi practice da pila la kini ki chords pin la bantem shibun bahagi rai te nang tang ini keren pada sa lightly ki minor the lightly ki minor kelong u D minor u E minor baru E minor kini ki lightly ki chords minor chords kidan hau ni u C major ma teman lightly ki major lightly ki minor ma gitu ti hang ni usa stang wave notes bang impat ya keren ma tau de u new B dai tingin up shy ni kendian ngin pen shy pi span ki major but ki minor ti kana ki major scale la ding item ki major scale kum to tingi yo ro i chord C D minor one so E minor one so F major one so G major one so A minor ma nang tau ni bekat do am kyong B diminish poi biang u C te kan mau bah ka major scale ngiyo lightly ki minor lightly ki major but way u diminish tingin bu ba kita kajing kan mau bangi dan lightly major lightly minor but way u diminished chord te way nu diminished chord ulong ke interval ke minor interval ma bling yung minor interval kalong ba adang item yung ni u diminish ma in i ke interval kamot nginyo nang ni ma way are lie te haka video ka bangal adep la slam ngaplat te ngala batai pish pang gitu ki kumno bangin nyo ma ban yo yu diminish ban yo yu minor ban yo yu major te sampai itu video ngala boy ka link ke description ke jangan te ni kapor pila ban i hang tu balar nga tem yu B diminish kamut page bahama B diminish uni BM yat way are lie ngiyo D yat biang alai way are lie tu du B diminish poi biang C te ngim ta komponen kamri ni diminish ma dadang item dag bilang sedang lele ngitem ta tang hi ngi le bah tang ki major but ki minor ro nagan ki major scale kal abyang palat ingi mengintem si pidang sedang ma te let's say menta usnem tmai let's say pikwa ban pikwa ban learn keyboard ma pila ban practice tang ki major but ki minor ro kal irap shibun ba
Ti ningkong ngihikai shui C namar bali C umdan gini gi flat ki sharp takadang ngihikai C ma umdan ni gini gi sharp ki flat kamun ngimdan u notes bayong do ma how C major kamun ngiyo abek tang gini ki notes ki balik ti kum tang takadang ni sedang no C ma ti ngangit flat ngot ho to igani ni ga major scale jong C kamun ki chords ngiyo lightly ki major but lightly ki minor way diminish tingin pet yang ni pada say way chord pada tingin ya a circle of fifth mo namar la dang ya how next chord kandup sami artli ki sharp mo te kumno pe ngan pani phiang ni ngan pen mi way notes bayong ngan tem sa ikoi ka major scale mo tingin ya a circle of fifth ni nang ni san sin way lai sao san ma kategori ang circle of fifth ma way lai sao san C D E F G timenta pada ngini awat ikan ke major scale jong u G ma so you have tem whole step half step whole step nata whole step half step tika scale jong u G galong ne G, A, B, C, D, E, F sharp, G. Tingin pe ika combination chords jong u G. Tingin sedang matan u G ma, hindi siya no C. Tihang ni ngila yo u sharp. Kaman ngila mi hang ni u F sharp ma. Tingin ka scale ko jong ngila long to. To. Ngin pe ni kanya kum ju hi major, minor, major, minor ma. Tingin picture lightly kita ki major ki badan hau G. Ningkong G major ba R C major balai D. TPM hau C ngiyo lightly ki major, lightly ki minor. Hau G rukum jo ngiyo biang lightly ki major but lightly ki minor. Te hau G grong G u C but u D. Kita udah ki major chords. Tingin pe ki minor pada ngiyo away A minor ngiyo B minor ma B minor nang ta ngiyo so E minor ma nang ta ngiyo so u tang kita lightly ma A minor B minor but E minor tapi itu ngiyo lightly ki major but lightly ki minor teka kasuk bahang thrai kato ni tang shuyo ek major scale kan mau bah ni don bet lightly ki minor but lightly ki major tu shim talang nang tem ka scale jong C kemud ki combination jong ak deu u F u G ki major combination ki deu u F u G but u C te la dang tem pat u scale jong u G ki combination jong ak deu u G u C but u D major ma histu kumta te khani kan dor ki yat ma te yat sha shimta refis dang no C pi tem shutang ki major C F G C de pi tem ho G tem shutang ki major jong G G C D G histu te kat panginang yat yang ni circle of fifth ginang kyo shumam tan no u tangan penkut hau new F sharp ma new F sharp kamu pula tip hiu deu diminish F sharp diminish ipoi be hau G tip flat shy gitu try F sharp diminish poi hau F sharp la ni G flat ru ke ju ma insa poi be hau G tkolong tu tingin ya being circle of fifth gini G A B C D ma the circle of fifth kani way R lai sau san timta paringin tem sa scale jong u D. Tiang ningin sedang menyo so artli sharp ma pe ma kum no ma. Kani ketika major scale jong D pada. Pada ho ki D. D E F sharp G A B C sharp D. Tipla men I hinto. Mengiyo artli ki sharp. Kamu ngiyo F sharp adu. Ban uniyo C sharp. Tiga major scale jong ketika ni tiki chords ki abi kumjo ina kumbanga ya ho C ba ho G ro tingin pet is dang sha major D major is dang so ya so
E minor nghĩa su F sharp minor nang ta pada nghĩa su G major nghĩa su A major nghĩa su B minor C sharp diminished pai biang ho D ma thì cái combination trong D pada nga thay pila su thu ong tu nghĩa D major G major A major lightly cắt bagi minor nghĩa E minor F sharp minor but B minor Sam but way u diminished tao de u C sharp diminished thì na thay pila sung thu itu ka chord combination hang tu der fitem ningkong is function of C nang tang ni tip share ka major scale jong C deng la tip ka major scale jong C ni haban tip show one show under one ni way u utau chord ban one hadian jong u way po way chord su ban hadian jong kini jong kini skill ma kawan ni hap tip ikata terleng la tip ikata kala ka pensuk shu engi ma tingi one show C D minor E minor F major G major A minor B diminished pai biang C ma one chord one ti hau G kumju ro G A minor B minor C major D major nang ta E minor F sharp diminished ma F sharp diminished nang ta pai biang G ma ti nang ta pada hau D ngelapan imitan D major E minor F sharp major G major A major B minor nata C sharp diminished pai biang hau chord 1 D tetang gitu ki chords te shum tala fitem hau scale jong C pila su thu man tang athrai de fitem ka scale jong C kan ma wang item jing ra ngi tem be ka scale jong C kam ngi yo ki combination ru jong C hi ma te ka kata hi ka rule te kar komya but de fitem hau ki G kam ka combination jong G ma klong ngam ta kan te nang ta pada de fitem ha ki D ru kan ya be hau u hau D kam combination jong D te no D dang ya biang circle of fifth ma ta ya circle of fifth kam ngi yo we are like so sun yo E tingin pe hau nu E ngila mi sa lightly sharp ma ngila yo sa lightly kini notes ki ba yong mene hau singi pat yo E ma ngi dang yo be tang ni notes balie ni tem circle of fifth ngi ya hau ni scale jong G ki G ngi yo we sharp ngi ki biang circle of fifth hau D ngi yo kan no artli ki sharp mentapan ngi ya circle of fifth biang no D te mentang yo lightly ki sharp come on we are lie ma te kat ngi nang q ngi kini ki kat ngi nang q kini ki circle of fifth ro no e come on kini ki sharp ro kinang bon ma tang ini pe ye scale jong e ka khat do ma pani te scale jong e ngi yo A B C sharp D E F sharp G sharp A tingi phila ban ong tu phila ban guess nga thai tu ni pi yo A major nang ta P1 su B minor second chord P1 su C sharp minor 1 su D major nang ta pada P1 su E major 1 su F sharp minor 1 su new diminish G sharp tane A flat diminish 1 me ho A the combination jong A kaman ki major lightly long A D E kalawan me ho A nang ta lightly ki minor pada B minor C sharp minor ban F sharp minor tu diminish pada u A flat diminish lane G sharp diminish ma teng sapoi ho A teng 8 plus ngom thu itu ka jing batai ke bede halor ki chord combination but lada fidang shulap ikin ke channel ko jonga te ngom haban subscribe ke channel mi ke YouTube channel ko jonga te ngan sanang pan mi shu ikum kini video but kulli shibun sai sisen